Sjáu þið hvað Rúnar er að gera þetta vel. Fylgist með. Komum við með beikonum með sér? Nei, nei, það var hérna undir sko. Svo flott beikon hérna. Já. Það eru í sig. Hérna, þá var það. Þegar við erum búin að fela þetta fyrir sig. Nei, ég fann þetta fyrir Fjólu og Fanny og það. I'm video recording. Sorry. It's really, really nice. Ég líka að gefa þetta að það er too many on the bubble of the egg. Þetta var ég fælt í hérna, þú veist, að gera svona, sushi, svona sashimi og eggjakúkur og það var ekki aðeins. Já. Já. Við veitum að þeir eru komin diska fyrir þau. Það er komin. Fyrir hinn? Já. Það er ekki að taka þetta stundum. Jú, það var bara einmitt. Það fara bara að koma með diska fyrir þau. Fínasta tónlist hérna í bakgrunni. Já, já. Hvað gerir svo vegginn? Nei, ég og Erik erum búin að vera að skiptast á. Já, ok. Skipting, já, ok. Vá, hvað flott. Já. Okie dokie. It's amazing. Hi, have fun. Þú náðust að geta vel. Ekki. Alveg stórkostlega flott. Það vandum alltaf mikið. Ræðislega. Ég held að sést með kokkabutta með í dag. Já. Þetta er orðin kemurlega. Ég held að Rúna sé fætt með kokkabutta. Svona. Kokkabutta þér. Gerðu svo bara svona eitt svona. Þannig að þetta er múlið.